Meryem hanım, selâm aleyküm. Aleyküm selâm er kesge. Nasılsıñız? Bayraq künüñiz hayırlı olsun. Sizge de bayramıñız hayırlı olsun. Bizim bayrağımız bugün er yerlerde Odesada tura. Maşallah. Tarif etiñiz, nasıl teşkil ettiñiz, nasıl aktsiyanı ötkerdiñiz ya da ötkeresiz, ne yapasız anda Odesada? Biz şimdi başlanacağımız avtoprobeg aktsiyanı ve soñ bir balaban, balaban bayram, bayraqnı köterecemiz adamlarnen na Potemkinskoy lestnitse, o deñizniñ yanında bizde bir balaban bayrağımız bar, sizde kibi Kiyevde. Ve o şimdi biz yapacağımız. Amma sabahta bugün VMS Ukraины ofitsialno köterdiler bizim bayrağımıznı na Sudni Yañı Qapu ve er kes, kim Qırımdan çıqtı, bizim qırımtatarlarımız, qırımlı ve başqa Qırım adamlar, kim çıqtı Qırımdan okkupatsiyadan soñra, bizge keldiler ve takim çinom vşanuvali bizim bayraq künümizni. Da meriya köterdi ve oblastnoy sovet, olar da köterdiler bizim bayraqlarımıznı ve Natsionalnıy universiteti Odessy также подняли наш крымско-татарский флаг. Ne qadar güzel, o qadar diqqat aqiqaten de alıp barıla bugün bizim bayraqlarımızğa ve bu aqiqaten de çoq güzel bir şey. Sizge de ayrıca sağ oluñız dep aytam. Ne qadar insan anda toplaştı siznen beraber bu tedbirlerge? Avtoprobegte misal olaraq ne qadar araba iştirak ete? Gençlermi, yaşlarmı, esli başlılarmı, qartlarmı? Kim anda bar sizde? Gençler de, qartlar da bar, bizim Qırım balalar, amma da kerek söylemege, ğromadskiy organizatsiya, patriotiçeskiy, olar da bizge kelip, özülar ayttılar, şto biz isteymiz sizni bayraq künüñizni siznen olmağa, onıçün olar bugün ne zaman biz balaban bayraqnı Potemkinskaya lestnitsa anda alıp ketirecemiz, olar da biznen olacaq. Öyle bizim cumhuriyetimiz Odessada çoq adam. Men sizge öyle aytmam, men şimdi bolmayım sizge köstermege, çünki kamera soskoçit. Men sizge kösterdim, bizde 30 araba olacaq. Odessağa o çoq, maña kelse. 30, ya nasıl marşrutıñız siziñ? Marşrutımız olacaq İtalyanskiy bulvar. Biz mında bayraqlarnen, mına siz belki köresiz menim artımda. Körem. Bayraq bar. Qızım da bar, meleçigim. Maşallah. Mında da Ukraina bayraqlar bar bizde. Bizde olacaq aktsiya Dva prapora, yedina kraina. Biz kösterecemiz yednist krainı ve Ukraina Odessada biz bugün bu aktsiyalarnen kösterdik, şto Ukraina yedina i usi derjavniy ustanovı köterdiler bizim bayraqnı köstermege, şto deokkupatsiya olacaq ve biz bayraqlarımıznı endi Qırımda köterecemiz, inşallah. İnşallah, Alla bersin. Çoq sağ oluñız bizle bağlanğanıñız içün.